1500 nor fai? 1500, 1534 wuov pin. A'hneiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo a'hneiv nyei zorqv yieqv taux yiem naaiv nduov wuov Facebook, yiem nduov wuov YouTube, mbuo nyei mienh muoz yietc zungv dongh wuov mbuo Iu-Mienh nyei mienh muoz. Ih ndorm yie mbuo yaac duqv bieqc naaiv nyormx juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu nyei Singx Lingh njiec. Liuz yie yaac oix taan naaiv douc Ging-Sou ih ndorm lengc jeiv nyei maaih mienh muoz doic naaic taux mbuo, naaic taux yie oc. Naaic taux yie naaic gaax yie wuov jiex lengc jeiv nyei yiem baqv bung nyei mienh muoz naaic taux gorngv, mbuo haiz gorngv zoux Ziouv Yesu faaux lungh nyei leiz-baaix nor, yie mbuo naaiv mv haiz jiu-baang haiz gorngv zoux niaa, mv naaic zoux nyungc mbuo oix zuqc zoux nyei fai nor oc. Ih hnoi se yie dongh mv deix mienh muoz naaic taux yie nor, yie gorngv taux norm leiz-baaix laengz jienv caux ninh mbuo bieqc daaih zoux Ziouv Yesu bun Singx Lingh njiec nyei leiz-baaix muangx gaax ninh hnangv haaix nor deix. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv duqv jiu-baang nyei fin-saeng yaac mv duqv haiz gorngv zoux. Mv daaih mv haiz haaix dauh gorngv zoux nor oc. Mv haiz dauh nduov wuov gorngv taux zoux Singx Lingh njiec nyei leiz-baaix se hnangv haaix nor nor oc, ninh mbuo mv hiuv nor. Ninh yie gorngv hnangv nor nor, fai nduov wuov Ziouv Yesu faaux lungh nyei leiz-baaix fai hnangv nor naaic ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo mv hiuv nor. Gorngv yie gorngv, ov, hnangv naaic nor, mbuo haiz oix muangx nyei fai, oix caux zoux, oix zoux nyei fai nor, naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei oc, gorngv jienv nyei, mv zeiz gorngv baamh mienh haaix dauh la'guaih caux cuotv daaih zoux. Yiem ndiev mienh naamh mv bung fai yiem haaix norm deic-bung zoux cuotv daaih hnangv. Ging-Sou gorngv jienv nyei liuz aeqv, mbuo zoux se maiv zeiz weic zoux daaih weic bun baamh mienh duqv taaih fai hnangv nor, mbuo zoux daaih bun wuov Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Nyungc-nyungc norm-norm leiz-baaix, yiem Ziouv Yesu cuotv seix daaih taux Ziouv nyei Singx Lingh faaux tin-dorngh se mbuo zoux daaih weic jangx taux Ziouv nyei Singx Lingh. Wuov, Ziouv nyei Singx Lingh njiec. Mingh mingh mv duqv daaih naaiv. Mbuo haaix zanc daaih naaiv, mv daaih, ong zoux leiz-baaix mv daaih. Mv duqv muoqv naaic. Mingh nziaauc nyei. Wuov deix fu'jueiv, mbuo zoux baac leiz-baaix nor, daaih ndau ndiev maengx dauh domh nauz mbuo nyei fu'jueiv oc. Zanc ninh yiem daaih taux naaiv daaih, yie yiem biauv, haih yiem biauv nor, ninh mbuo daaih taux daaih wuov ndau giuv. Hnangv naaic mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, se mbuo, yie oix gorngv hietv jienv naaiv YouTube fai naaiv Facebook caux jienv mbuo mv deix mienh muoz mbuo juangc jienv yiem naaiv nyormx. Liuz mbuo gorngv taux naaiv norm leiz-baaix se, mv deix leiz-baaix naaiv se mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se yiem zinh ndaangc nduov wuov loz-hnoi daaih maaih jienv naaiv norm Dingh Gong Hnoi nor, ninh mbuo longc Dingh Gong Hnoi jiex liuz wuov hnoi, leiz-baaix wuov hnoi nor oc. Maaih deix ninh mbuo norm leiz-baaix naaic mv duqv An^gitv waac fai nyungc waac yie mv gaengh nduov wuov hiuv duqv diangx aeng fai hnangv naaic naaic. Ninh mbuo gorngv Pentecost naaic duqv ninh mbuo faan daaih yiem An^gitv waac fai nyungc waac ninh mbuo fiev jienv Ging-Sou naaiv ninh mbuo gorngv Pentecost nyei zipv nor. Naaiv norm zipv se mbuo mangc loz-ngaengc waac se benx ninh mbuo fongc horc mbiauh zeiv fai fongc horc nduov wuov cun-gaeng nyei daauh torngx nor, daauh torngx nyei cun-gaeng mbiauh hmueiv, dongh wuov ninh mbuo fongc horc mv deix mbiauh hmueiv nyei hnoi. Liuz aeqv, ninh mbuo funx nduov wuov, yie buatc nduov wuov loz-ngaengc waac ninh saauv gorngv 7 hnoi, 7 hnoi se mbu'yietc nduov wuov taux nduov wuov Dingh Gong Hnoi. Liuz aeqv, 7 norm leiz-baaix nor, naaiv 7 norm leiz-baaix jiex mingh taux 7 norm leiz-baaix wuov norm leiz-baaix nor, ninh mbuo fungx, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei mbiauh zeiv, yietc fongc horc ninh mbuo nyei cun-gaeng, daauh torngx cun-gaeng, ninh mbuo nyei a'ngutc biouv fai ninh mbuo nyei mbiauh fai haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo fongc horc. Yiutai Mienh nyei longc norm hnoi fongc horc. Naaiv ninh mbuo gorngv norm hnoi yaac doix jienv Ziouv Yesu nangh daaih. Liuz ninh mbuo nqa'haav naaiv Ziouv Yesu daaih taux naaiv baamh gen cuotv seix daaih nor, doix jienv norm hnoi naaic, Ziouv Yesu nangh daaih nor, ninh mbuo longc norm hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo gorngv Tin-Laengh fai mbuo sienx kuv fienx nyei mienh. Se gorngv Pentecost nyei leiz-baaix naaiv, hnangv ndau wuov nyei fih ndaangc wuov douc nor, Ninh mbuo Yiutai Mienh ninh mbuo mv longc norm hnoi mv bei oc, mbuo yaac mv duqv zaah muonc nyei, mv gaengh gorngv duqv oc. Liuz maaih mienh ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv norm hnoi naaiv se yiem wuov Catholic fai mbuo nyei Gong Nzaaux wuov bung jauv naaic, ninh mbuo yaac mv norm hnoi ninh mbuo mv longc jienv gorngv ninh mbuo daaih longc zoux leiz-baaix. Ninh mbuo a'hmuangx naaic ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei oc. Ninh mbuo gorngv Dingh Gong Hnoi hnoi naaic ninh mbuo yaac zoux leiz-baaix nyei. Liuz norm hnoi naaic ninh mbuo dingh gong oc, dongh ninh mbuo Pentecost fai, mv zeiz oc, ninh mbuo Catholic oc, Catholic fai ninh mbuo gorngv ndau nyei, mbuo Việt Nam mienh ninh mbuo gorngv heuc Gong Nzaaux fai Thiên Chúa Giáo naaic, ninh mbuo longc norm hnoi oc, longc norm hnoi ninh mbuo longc jienv nyei norm hnoi naaic ninh mbuo yaac dingh gong mv zoux leiz-baaix, mv zoux gong mv zoux naaiv ninh mbuo mingh wuov muonz naaic ninh mbuo zoux leiz-baaix. Mv baac ih zanc nyei ziangh hoc nor ninh mbuo tiuv nyei oc, tiuv daaih ninh mbuo longc nyei, longc ih hnoi mingh zoux leiz-baaix. Mv baac ninh mbuo zoux nziouv, maaih deix naaic zoux nziouv nyei oc. Liuz a'hnoi naaic ninh mbuo yaac mv dingh gong. Ih zanc mbuo yiem Việt Nam naaiv mbuo buatc ninh mbuo mv dingh gong, ninh mbuo yaac daaih mingh zoux gong nyei hnangv. Zinh ndaangc wuov douc nor ninh mbuo mv zoux gong a'hnoi naaic. Liuz aengx maaih nyungc mienh, maaih nyungc nor ninh mbuo gorngv dingh gong hnoi nyei jiu-baang nor, ninh mbuo gorngv nduov wuov benx nduov wuov norm dingh gong hnoi nyei jiu-baang mienh naaic ninh mbuo yaac a'hnoi zoux leiz-baaix nyei aqv. Ih hnoi ninh mbuo mv zoux oc. Ih hnoi ninh mbuo yaac mv zoux leiz-baaix aqv. Ih hnoi ninh mbuo mingh zoux gong oc. A'hnoi ninh mbuo dingh gong, ninh mbuo gengh longc jienv nyei, ninh mbuo dingh gong hnoi naaic. A'hnoi naaic ninh mbuo longc jienv nyei. Nyungc naaic yaac benx hnangv gorngv nduov wuov mbuo Tin-Laengh mienh fai kuv fienx mienh hnangv, mv baac ninh mbuo longc norm hnoi gorngv longc jienv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau juqv hnoi, siec hnoi, hnoi ninh dingh gong hitv kuonx, mbuo yaac oix zuqc dingh gong hitv kuonx daaih ceng ninh, buoqc zaangc ninh nor oc. Ninh mbuo longc norm hnoi, ninh mbuo mv longc ih hnoi. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaic deix gorngv taux deix jauv se yiem Ziouv Yesu cuotv seix daaih taux setv mueiz ih hnoi naaiv norm hnoi se Tin-Hungh paaiv Ziouv Yesu njiec baamh gen zoux nyei gong se hnangv mbuo gorngv nor setv mueiz wuov hnoi aqv. Yiem dongh ih hnoi naaiv Singx Lingh njiec naaiv norm hnoi naaiv benx setv mueiz wuov hnoi. Liuz maaih mienh gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaic hnamv daaih mv zeiz 12 hlaax 25, nduov wuov naaic norm hnoi lorqc nor. Mv baac nduov wuov mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo douc nyei mienh naaic, douc fienx nyei mienh, ninh mbuo mv zuqc gorngv fiev Ging-Sou fai fiev haaix ndau, mv baac ninh mbuo maaih mienh maaih maengc nyei norm ziangh hoc naaic, mbuo benx mbuo baamh mienh naaic ninh haih douc jienv daaih nyei. Mbuo hnamv mbuo yie sienx nor, yie sienx gorngv zeiz nyei oc. Sienx gorngv zeiz nyei, ninh mbuo douc jienv daaih pien mv go ndongc haaix, dongh haaix nyieqc naaic pien mv go ndongc haaix oc. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc doic naaic douc jiex yietc doic, yietc ndau wuov yietc baan douc jiex yietc baan naaic, ninh mbuo gorngv jienv gorngv, Ov, ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix, ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix, gorngv jienv taux ih zanc zeiz nyei. Yie hiuv duqv gorngv zeiz nyei oc. Yaac maaih mienh mv sienx, mv sienx gorngv dongh hnoi. Maaih mienh gorngv hiuv duqv gorngv dongh haaix nyieqc fai haaix haaix nyieqc Yesu nduov wuov cuotv seix wuov, mv baac mv zeiz, ninh mbuo mv zeiz gorngv ging ba'laqc nduov wuov. Mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv se ging ba'laqc nduov wuov hngongx haic fai hnangv nor oc. Ninh mbuo guai nyei, Tin-Hungh bun ninh mbuo jangx nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv zeiz nyei. Mbuo mv dungx laaic dorngc. Maaih deix naaic ninh mbuo yiem haaix norm dorngx mv haiz maaih ninh mbuo gorngv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv sienx Yesu mienh, maaih mienh camv nyei gorngv taux gorngv naaic ninh mbuo hnamv daaih mv zeiz hnoi oc. Mbuo hnamv daaih, yie hnamv daaih nor zeiz nyei. Liuz ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih douc fienx nyei mienh. Hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo douc jienv mingh taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo mv haih la'kuqv, yietc doic gorngv jiex yietc doic mv haih la'kuqv oc. Aengx ninh mbuo aengx gorngv taux gorngv Ziouv Yesu siouc kouv naaic hnamv daaih mv zeiz hnoi. Yie hnamv daaih yaac zeiz nyei oc. Ziouv Yesu siouc kouv liuz, jiex mingh ninh mbuo funx gorngv dongh wuov Ziouv Yesu siouc kouv naaic hnoi naaic se nqa'haav taux wuov Ziouv Yesu nangh wuov hnoi wuov, ninh mbuo buatc taux gorngv jiex liuz Dingh Gong Hnoi leiz-baaix wuov hnoi liuz, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh, nduov wuov Maa^li^yaa caux jienv ninh mbuo nyei doic yaac mingh mangc zouv nor oc. Dongh naaic ndorm naaic ninh mbuo gorngv, Ov, naaic dongh hnoi naaic dongh wuov ih hnoi naaiv ninh mbuo funx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih naaic norm hnoi, yiem naaic leiz-baaix wuov hnoi oc, duqv dongh ih hnoi mbuo gorngv mbuo leiz-baaix naaiv hnoi naaiv oc, daaih ceng Tin-Hungh. Naaic hnoi Yesu fai nangh daaih. Liuz aengx jiex mingh yie aengx oix gorngv an jienv naaiv, a'jang mbuo duqv haiz mi'aqv loc. M'ndau nduov wuov mv deix nor, yie ih zanc naaiv yie oix gorngv se gorngv daaih an jienv naaiv Facebook fai YouTube naaiv bun mienh muoz muangx. Liuz taux wuov yiem naaic Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo funx jienv mingh gorngv taux 40 hnoi oc, 40 hnoi Yesu duqv faaux lungh. Ninh yiem naaic duqv biux mengh gorngv ninh za'gengh nangh daaih, bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc cing gorngv ninh za'gengh nangh daaih, ninh gengh zeiz Yesu nangh daaih aqv. Ninh mbuo sienx ninh aqv. Liuz ninh cingx daaih faaux tin-dorngh oc. Wuov Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh. 40 hnoi yie yaac sienx nyei oc. Ninh mbuo hiuv, ninh mbuo hnangv jiex gorngv nor, mbuo zunh jienv yietc doic jiex doic naaic, yie hnamv daaih mv pien ndongc haaix go. Yie sienx nyei oc. Liuz maaih mienh muoz doic gorngv naaic se mbuo ganh zoux jangx taux hnangv mv zeiz, mv maaih hnangv nor. Yie gorngv maaih nyei, yie sienx gorngv maaih nyei. Liuz yiem naaic Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh, ninh aengx bun Singx Lingh njiec. Aengx doix jienv ih hnoi leiz-baaix hnoi naaiv, aengx maaih deix yaac gorngv ninh mbuo mv sienx nor, yie hnamv daaih yietc ziex, yie gorngv zeiz nyei. 10 hnoi wuov zanc ninh mbuo mv la'kuqv lorqc. Hnangv jiex gorngv mv la'kuqv, 10 hnoi ninh bun Singx Lingh njiec. Ih hnoi naaiv ninh bun Singx Lingh njiec. Ninh mbuo daaih mangc naaiv Yo^han Sou ninh gorngv oc. Yo^han Sou da'14 zaang, wuov Yo^han Kuv Fienx Sou 14 zaang 15 yiemc. Mbuo daaih mangc, yie gorngv ndaauv nyei se weic gorngv bun mbuo hiuv duqv mengh baeqc gorngv mv deix leiz-baaix naaiv ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo zoux oc. Mbuo ih hnoi nyei hoc-dauh se daaih mv maaih haaix nyungc gorngv, daaih gorngv Ziouv Yesu paaiv Singx Lingh njiec oc. Se gorngv meih mbuo, 15 yiemc wuov, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yiem, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv, mbuo caux ninh, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. 18 wuov, yie maiv guangc meih mbuo, yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix buatc yie, weic zuqc yie ziangh jienv meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc hiuv duqv yie yiem yie nyei Die gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Naaiv mbuo se buatc taux gorngv Ziouv Yesu laengz ndaangc nyei nyuav. Ziouv Yesu laengz ndaangc gorngv ninh oix bun mv dauh Singx Lingh daaih. Ninh oix bun mv dauh Singx Lingh daaih bun mbuo baamh mienh caux ninh nyei nduov wuov zanc nor se benx gan ninh nyei mienh naaic zoqc nyei oc. Ninh oix bun dauh deix mienh naaic, oix bun mv dauh Singx Lingh daaih. Ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh gorngv ziangx oc, dongh ninh aav lamh faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, aav lamh faaux lungh nyei ziangh hoc. Meih maaih mienh gorngv faaux lungh oc, mbuo gorngv faaux tin-dorngh, faaux mingh tin Zaangc Diex wuov. Liuz nor, ninh oix nzuonx Zaangc Diex wuov nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv ziangx mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mv yiem haaix dauh, mv maaih haaix dauh fiev. Naaiv deix biei buonv kuv fienx sou mv maaih haaix dauh fiev gorngv taux mv dauh Singx Lingh Ziouv Yesu paaiv daaih. Mv baac kungx Yo^han ganh hnangv, ninh duqv fiev jienv gorngv. Mbuo buatc Ging-Sou yiem naaiv camv norm dorngx nyei oc. Singx Lingh naaiv yiem gorn daaih maaih nyei oc. Yiem gorn wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh wuov, ninh gorngv taux gorngv dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, baamh gen mv maaih haaix nyungc mou zeiv, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuov wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Maaih leiz taux gorngv Singx Lingh naaiv se nduov ninh mbuo duqv porv mengh gorngv mbuo mangc mv buatc. Ziouv Yesu ninh yaac gorngv mbuo mv maaih dauh mangc duqv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei. Dongh wuov baamh mienh naaic se dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh oc, mv hiuv duqv ninh naaic haaix dauh. Mv baac nduov wuov, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo hiuv duqv nyei nyungc aqv. Maaih leiz taux Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo mi'aqv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mi'aqv, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem loz-ngaengc waac wuov Ging-Sou yaac gorngv Tin-Hungh dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaic daaih naaic ninh daaih nduov wuov maaih ziangx nyei oc. Liuz doz baamh mienh deix naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh nduov wuov, Yesu gorngv naaic deix naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx nduov wuov mv sienx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Liuz ninh mbuo mv hiuv, mv baac mbuo sienx nyei mienh naaic mbuo oix zuqc hiuv nyei. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo naaic mbuo hiuv nyei. Doz ninh daaih taux nyei ziangh hoc mbuo hiuv nyei. Nduov wuov mbuo buatc taux hiuv se yiem wuov mbuo maaih daaih Maakoi wuov Gong-Zoh Sou oc. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc wuov. Ninh gorngv, ninh mbuo hiuv nyei nor, weic haaix diuc ninh mbuo hiuv oc? Liuz ninh bun daaih nyei ziangh hoc naaic ninh nduov wuov daaih bun jienv bun daaih nor ninh daaih maaih ziangx nyei nyungc wuov oc. Ninh daaih hiuv ziangx nyei nyungc oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Singx Lingh duqv njiec daaih nyei ziangh hoc nor, yiem Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo jiex mingh nor, ninh mbuo duqv gapv zunv yiem yietc norm wuic dorngh, yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv se ninh mbuo gorngv jiex Bentekotv nyei zipv se dongh ih hnoi naaiv oc. Ninh mbuo funx gorngv ih hnoi naaiv Bentekotv nyei zipv. Liuz jiex Bentekotv zipv wuov hnoi taux mienh ziouc, yie mv jangx gorngv nduov wuov sou yiemc, sou zaang oc. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc, mbuo yiem wuov sou pin 1600 wuov pin. Mbuo daaih caux jienv yie muangx gaax oc. Da'yietv yiemc ninh gorngv jiex Bentekotv zipv wuov zanc taux, wuov hnoi taux oc, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx, benx ninh mbuo gapv zunv nyei dorngx se benx ninh mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Liemh zeih yiem lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm dorngx, wuov norm biauv oc. Ninh mbuo ziouc, ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douz-mbietc nor, nzaanx njiec taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Mouz dauh mienh, mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Wuov zanc maaih lungh ndiev norm-norm guoqv gan longx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh daaih hitv Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv norm zorng-zengx nor maaih mienh camv nyei, mv zeiz kungx Yiutai Mienh ganh wuov fingx hnangv. Baac ninh mbuo gorngv maaih lungh ndiev fingx-fingx mienh oc, daaih mbuo buatc taux naaiv dongh wuov, mbuo buatc, ninh mbuo buatc naaic ninh mbuo hiuv nyei naaic se dongh naaiv. A'jang mbuo gorngv taux Yesu gorngv wuov, mbuo hiuv nyei, taux wuov zanc mbuo hiuv nyei nor, ninh mbuo buatc njiec daaih hnangv nyungc zeiv hnangv douz-mbietc nor. Ninh mbuo buatc hnangv douz-mbietc nor, njiec yietc laanh yietc laanh nyei m'nqorngv bieqc mingh oc, bieqc mingh liuz nor, bieqc wuov laanh wuov dauh yaac buatc jienv zorng-zengx buatc jienv, wuov dauh buatc bieqc wuov dauh nyei, wuov dauh buatc bieqc wuov dauh nyei, bieqc liuz yaac ninh mbuo ganh nyei hnyouv naaic yaac haih gorngv ziex fingx ziex fingx mienh nyei waac oc. Ziex fingx mienh nyei waac, haaix dauh haaix fingx naaic mv hiuv deix waac mv baac gorngv daaih ninh mbuo hiuv nzengc nyei oc. Norm ziangh hoc naaic Singx Lingh zoux nyei gong se Ziouv Yesu laengz paaiv daaih dauh naaic, baamh mienh mv hiuv mv baac mbuo hiuv nyei. Dongh jangx mbuo gorngv wuov se dongh naaiv. Ziouv Yesu paaiv m'dauh Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Wuov zanc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo ziouc duqv Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu nyei mienh duqv Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zoux nyei gong cingx daaih haih zoux duqv. Mv zeiz nor, jiex mingh Ziouv Yesu mingh nzuonx mingh nor, ninh mbuo nzauh gau oc. M'deix 10 hnoi gu'nyuoz naaic ninh mbuo nzauh gau, mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo nzauh nyei kungx mingh ndau wuov lorz dorngx gapv zunv daaih caangh laangh gorngv wuov zanc nyei ziangh hoc, ndau wuov Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo yaac zoux ndau wuov gorngv ninh mbuo gan naaic ninh benx jaav nyei, Yesu njiec daaih naaic benx jaav nyei jauv nor, ninh mbuo yaac hoic, ninh mbuo kouv nyei oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor hnamv, nzauh kouv nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nzauh nyei. Mv baac Ziouv Yesu laengz jienv ninh bun dauh Singx Lingh daaih caux jienv ninh mbuo yiem. Yietv bun njiec daaih nor, wuov nzunc hnoi ninh mbuo haiz hnyouv fong nzengc. Ninh mbuo duqv zipv daaih nor, ninh mbuo haiz njien-youh nzengc. Gorngv haaix nyungc mienh yaac ndau wuov zipv, gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Yesu nyei fienx, mienh yaac a'hneiv nyei zipv oc, a'hneiv nyei muangx. Norm hoc nor ninh mbuo za'gengh haiz njien-youh haic. Yesu caux jienv ninh mbuo yiem nyei norm ziangh hoc ninh mbuo sienx gorngv Yesu paaiv m'dauh Singx Lingh daaih caux jienv ninh mbuo yiem nyei oc. Ninh mbuo mouz laanh duqv zipv daaih ninh mbuo gorngv cuotv ziex nyungc ziex nyungc waac. Naaiv se jangx mbuo gorngv taux Yo^han, Yo^han duqv fiev jienv Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ninh gorngv, mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv Yesu ganh gorngv mbuo mv hiuv Baamh mienh mv hiuv, mv baac mbuo hiuv nyei oc. Mbuo hiuv duqv dongh wuov dauh Singx Lingh naaiv ninh daaih naaic mbuo hiuv nyei oc. Mbuo duqv zipv nyei ziangh hoc mbuo hiuv nyei se dongh naaiv Ziouv Yesu paaiv njiec daaih bun Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yietc zungv gapv zunv nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv hiuv nyei oc. Da'nyeic mbuo buatc taux ninh mbuo hiuv duqv Singx Lingh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo horpc zuqc hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv fai mv maaih Singx Lingh fai mbuo hiuv nyei. Mouz norm ziangh hoc, yie ganh naaiv maaih ziangh hoc yie daux gaux naaic yie gengh hnangv gorngv mienh heuc yie tengx ninh mienh daux gaux naaic, yie mv maaih njien-youh hnyouv fai yie mv maaih nduov wuov Singx Lingh yiem yie hnyouv nor, yie daux gaux naaic yie haiz la'guaih daux gaux jiex mingh hnangv nor, nzutc baav naaic daux gaux liuz mv daaih mv maaih haaix nyungc cuotv oc. Nzutc baav naaic gengh haiz Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo daux gaux tengx mienh zorc baengc fai ni, tengx mienh daux gaux haaix nyungc jauv fai ni, mbuo gengh haiz Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Daux gaux liuz nzutc baav mienh gengh liemh zeih duqv zipv la'haaix yaac maaih nyei oc. Hnangv nor, liuz naaiv dauh Singx Lingh mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Weic zuqc ih hnoi Yesu paaiv njiec daaih bun mbuo mouz laanh mienh mbuo mv buatc hnangv sai-gorx mbuo wuov nor zipv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Baulo duqv gorngv yiem wuov E^fe^so Sou oc, ninh gorngv, mbuo maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mbuo zoux waaic sic, mv baac daaux nzuonx mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv se mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv zipv daaih. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo mouz laanh mbuo duqv zipv nyei. Mv baac mouz laanh mbuo longc Singx Lingh hnangv haaix nor oc, mbuo longc fai mv longc, mbuo sienx fai mv sienx. Se gorngv meih sienx Yesu, meih gorngv meih sienx Yesu nyei, mv baac meih mv sienx gorngv Yesu maaih mv dauh Singx Lingh daaih bun meih nor, meih daaih mv duqv zipv Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv oc. Meih duqv jiex liuz wuom nyei leiz. Maaih deix gorngv jiex liuz wuom nyei leiz naaic Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Mv baac meih jiex liuz wuom nyei leiz, meih mv sienx ninh, meih mv longc ninh, meih mv zipv ninh, ninh mv maaih yiem meih nyei hnyouv oc, meih daaih mv duqv oc. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo sienx jiex liuz wuom nyei leiz fai mv jiex, mv baac meih sienx gorngv Ziouv Yesu paaiv mv dauh Singx Lingh daaih yiem jienv meih nyei hnyouv zoux gong caux meih, naaiv meih daaih duqv zipv nyei, meih daaih duqv zipv jienv nyei oc. Hnangv nor, liuz mbuo daaih mangc Yo^han Sou fih hnangv nyei 21 wuov yiemc, mv zeiz, 15 zaang oc, 15 zaang 26 yiemc. 15 zaang 26 yiemc, mangc gaax Ziouv Yesu aengx gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc. 26 yiemc nyei yiem sou-pin yiem 1586 wuov pin. Yesu gorngv, nduov, Yo^han oc, tov zuiz, Yo^han duqv fiev jienv hnangv nor gorngv oc, 26 yiemc, Yie oix paaiv tengx mienh wuov dauh daaih lorz meih mbuo. Ninh yiem Zaangc Diex wuov daaih, dongh ninh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh. Ninh daaih ziouc tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv mbuo buatc taux Yesu laengz waac yiem zinh ndaangc wuov ziex ziex nzunc nyei oc. Yiem naaiv ninh jiex jaang yiem wuov maengx 14 zaang ninh gorngv baac hnangv, jiex mingh naaiv 15 zaang Ziouv Yesu aengx gorngv yiem naaiv, Yo^han duqv fiev jienv yiem naaiv gorngv taux Ziouv Yesu gorngv oc. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac mbuo buatc taux naaiv. Mv joux waac se mv zeiz Yo^han ganh gorngv daaih, se Ziouv Yesu gorngv daaih. Ninh gorngv, Yie oix paaiv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv yie paaiv naaiv se Ziouv Yesu aqv nyei waac aqv. Se gorngv ninh gorngv, ninh fiev jienv gorngv, nduov wuov, Yesu oix paaiv nor, hnangv nor nor Yo^han ganh fiev nyei waac. Mv baac mbuo buatc taux yie oix paaiv mv joux waac naaiv se hnangv jangx Ziouv Yesu ganh gorngv jienv oc. Yo^han duqv fiev jienv Ziouv Yesu ganh gorngv dongh yiem mv joux waac. Naaiv ninh paaiv mv dauh Singx Lingh daaih weic tengx mbuo zoux cuotv haaix nyungc gong-zoh mbuo duqv zipv liuz Singx Lingh wuov zanc nor, ninh mbuo zoux cuotv haaix nyungc. Ninh mbuo, mbuo mangc jienv mingh taux Gong-Zoh Sou da'feix zaang wuov fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic la'haaix, ninh mbuo yaac haih duqv zipv zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Wuov nzunc hnoi hnangv Ziouv Yesu nor, norm ziangh hoc ninh mbuo Bide, mbuo buatc taux jiez gorn Bide daux gaux tengx baengc mienh, baengc mienh yaac longx. Ziex dauh sai-gorx nyei oc, tengx daux gaux fai tengx zoux nyungc yaac ninh mbuo yaac duqv zipv. Liuz weic zuqc ninh mbuo duqv zipv jienv Ziouv Yesu paaiv daaih wuov dauh Singx Lingh. Yiem ninh mbuo gan Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo mv haih zoux mv deix jauv, ninh mbuo mv haih zoux mv duqv mv buo jauv oc. Liuz nqa'haav Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh liuz, ninh paaiv mv dauh Singx Lingh daaih caux jienv ninh mbuo yiem. Ninh mbuo zunh kuv fienx zoux haaix nyungc mienh yaac muangx ninh mbuo oc. Mienh yaac sienx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buatc dongh wuov maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maaih zien nyei doz yiem ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih liuz bun ninh mbuo cingx hiuv. Oix gorngv deix Singx Lingh, mbuo kungx gorngv Singx Lingh naaiv joux waac se hnangv haaix nor a'jang mbuo buatc taux Gong-Zoh mbuo gorngv taux hnangv, Gong-Zoh Sou gorngv taux hnangv douh mbienc. Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz wuov zanc, yaac hnangv yietc norm norqc nqo, mbuo buatc maaih ziex nyungc ninh hitc fai biux mengh taux Singx Lingh nyei jauv. Singx Lingh nyei jauv se mbuo baamh mienh mangc mv buatc ninh, mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh nyei, maaih ninh nyei, weic zuqc maaih ninh nyei se maaih eix leiz taux gorngv, o, gu'nguaaz youz meih coqv bieqc daaih. Yie mbuo nduov duqv yie naaiv muangx Ging-Sou lauh deix aqv, gorngv Ging-Sou lauh deix. Maaih eix leiz taux nduov naaiv dauh Singx Lingh nyei jauv naaiv ninh se maaih nduov, maaih deix hnangv gorngv hnangv nziaaux, nziaaux mbuo mangc mv buatc, maaih deix dorh daaih beiv taux nziaaux. Nziaaux mbuo mangc mv buatc, mv baac haih maaih ninh nyei, haih maaih nziaaux daaih nyei. Mbuo nanv yaac mv zuqc, zorqv naaiv zaangh zaangh mv jienv, mv baac ninh maaih nyei. Ninh mbuo gorngv Singx Lingh se hnangv nduov nziaaux nor. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv zunh kuv fienx, doix Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc mbuo mangc taux naaiv Yo^han Sou 13 zaang wuov oc, 13 zaang, nduov nyei da'yietv yiemc mingh wuov, wuov dauh, nduov, domh baeng-bieiv oc, daaih buangh Yesu gorngv, nduov, mbuo mangc deix gaax ninh gorngv, nduov, Ni^ko^nde^matv oc, Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu wuov oc. Mbuo buatc taux mv dauh mienh naaiv se benx hnangv yietc dauh wuov Faa^li^si Mienh oc, heuc Ni^ko^nde^matv oc. Ninh se yietc dauh nduov zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Ninh benx yietc dauh zoux hlo nyei oc. Maaih deix gorngv ninh zoux baeng janx-zei, haic maaih dauh janx-zei fin-saeng porv ninh gorngv mv dauh nduov Ni^ko^nde^matv naaiv ninh zoux hlo se mingh zoux baeng nyei baeng-bieiv oc. Ninh gunv nduov, gunv wuov deix baeng faix deix nyei wuov deix wuov yiemc wuov oc. Hnangv janx-zei waac gorngv tiểu đoàn fai haaix naaiv nor wuov oc, yietc đoàn nyei mienh fai hnangv nor naaic. Maaih dauh fin-saeng ninh porv hnangv nor mv baac mv hiuv mbuo gorngv ninh zoux nyungc mv hiuv. Mv baac mbuo mv, yie jiex gorngv baeng-bieiv nor, yie gorngv leiz nor yie haiz jangx zuqc nduov dongh dauh fin-saeng ninh gorngv hnangv naaic hnangv. Mv baac naaiv ninh gorngv zoux hlo, mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux yietc nyungc jien-fouv fai nyungc ga'naaiv hlo nyei yiem Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx qangx. Liuz aeqv, ninh naaic norm ziangh hoc ninh gorngv hnangv nor, Yesu gorngv hnangv nor, mbuo yie mv doqc oc, doqc daaih ninh ndaauv daaih. Ninh gorngv, meih hiuv nyei, nziaaux ninh oix buonc haaix bung, ninh yiem wuov bung buatc daaih. Singx Lingh yaac daaih hnangv nor oc. Singx Lingh yaac hnangv nor. Mbuo mv buatc ninh mv baac maaih ninh nyei nyungc wuov, maaih leiz taux hnangv nor oc. Naaiv mbuo gorngv taux Singx Lingh, mbuo mv buatc mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih nyei, maaih Singx Lingh nyei. Mbuo mouz laanh mienh mbuo mv dungx sienx gorngv mv maaih Singx Lingh. Maaih deix gorngv mv maaih Singx Lingh, nduov wuov, mbuo mangc mv buatc naaic mbuo zungv hiuv ninh naaic hnangv nor haih maaih. Maaih camv nyungc nyei, maaih jauv mienh naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ninh gorngv Yesu ganh gengh yiem jienv bieqc daaih ninh, mbuo mangc mv buatc ninh, Yesu ganh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hnangv, mv maaih Singx Lingh. Hnangv naaic nor, ninh mbuo, Yesu mv gorngv deix waac oc, Yesu mv gorngv deix Singx Lingh nyei waac. Ninh gorngv Singx Lingh yietc daaih yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz oc. Mbuo buatc Singx Lingh naaiv loz-ngaengc waac daaih maaih daaih aqv. Liuz ninh daaih maaih jienv Singx Lingh nyei. Mbuo mangc taux maaih dauh wuov douc waac mienh oc, douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa oc, Se^kaa^li^yaa, nduov wuov Se^kaa^li^yaa douc waac mienh oc, ninh douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv taux Yesu oix cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen wuov, mbuo buatc taux naaic ninh daaih aengx maaih jienv yietc norm dorngx Singx Lingh. Naaic hitv naaic nduov wuov ninh mv gaengh maaih loz-ngaengc waac oc, mv gaengh maaih siang-ngaengc waac, tov zuiz, mv gaengh maaih siang-ngaengc waac, kungx maaih Ging-Sou loz-ngaengc waac hnangv. Mv baac douc waac mienh nyei waac naaic ninh mbuo ga'nziex dingx laaih nor hnangv jangv nor gorngv mbuo gorngv fiev jienv mingh, fiev jienv mingh oc. Ninh gorngv jienv mingh, douc waac mienh gorngv jienv mingh, maaih mienh fiev jienv mingh. Ninh ganh gorngv cuotv daaih ninh yaac fiev an jienv sou la'haaix yaac maaih. Tin-Hungh dorh jienv ninh fiev ziangx, Tin-Hungh dorh ninh gorngv aqv, gorngv liuz ninh fiev jienv yiem wuov sou, liuz fiev jienv njang hnoi hoz baan naaic ninh mv deix sic naaiv ninh cuotv daaih mangc gaax mbuo zien mv zien. Se gorngv mv fiev mv deix waac nor, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo fiev mv deix waac nor, nqa'haav gorngv daaih naaic nyei nor, hnangv nzuqc nyungc zeiv hnangv hitv yie douc nor ganh dauh fiev daaih nor, ninh mv fiev ei yie wuov deix waac nyei oc. Hnangv nor, hnangv nor deix nor ninh cingx daaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo fiev mv deix sou oc. Mbuo buatc nduov wuov yiem norm ziangh hoc Lugaa Sou, Lugaa Sou da'yietv zaang, 67 yiemc naaiv, naaiv yiemc, mbuo buatc taux naaiv Se^kaa^li^yaa douc waac naaic norm ziangh hoc se Yesu yiem jienv nyei ziangh hoc. Yesu corc mv gaengh daaih njiec taux baamh gen, mv gaengh duqv cuotv seix. Yo^han duqv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc oc, ninh daaih maaih Singx Lingh nyei nyungc wuov. Yie gorngv Singx Lingh yiem loz-hnoi wuov ninh daaih maaih nyei. Weic zuqc Tin Deic Douh Sou a'jang mbuo gorngv wuov, ninh daaih maaih nyei. Liuz aeqv, yiem naaiv Se^kaa^li^yaa naaiv benx zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh, wuov dauh Singx Lingh naaiv yiem zinh ndaangc daaih maaih nyei nyungc wuov. Liuz aeqv, yiem naaiv ninh gorngv, Lugaa Sou da'1 zaang 67 yiemc, Yo^han nyei die, Se^kaa^li^yaa, duqv Singx Lingh buangv hnyouv, buangv nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh ziouc nduov wuov douc waac gorngv, ninh ziouc douc waac gorngv, Mbuo oix zuqc ceng Ziouv, I^saa^laa^en nyei mienh nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh daaih zuoqc ninh nyei mienh nzuonx oc. Naaiv dongh nduov wuov, wuov dauh Se^kaa^li^yaa se norm ziangh hoc Yo^han duqv cuotv seix daaih, mv baac Yesu mv gaengh duqv cuotv seix. Liuz ninh mbuo, ninh duqv douc mv deix waac oc, douc mv deix waac. Ninh maaih Singx Lingh daaih buangv ninh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux norm ziangh hoc Singx Lingh yaac duqv yiem buangv ninh nyei hnyouv. Ziouv Yesu mv gaengh paaiv bun wuov dauh Singx Lingh njiec, mv gaengh gorngv bun wuov dauh Singx Lingh njiec, mv baac ninh maaih Singx Lingh nyei. Naaic zinh ndaangc naaic douc naaic, maaih douc Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv. Maaih deix baav Tin-Hungh yaac nduov wuov hnangv gorngv mbuo gorngv nor, lengc jeiv nyei buangh ninh mbuo gorngv waac caux ninh mbuo. Norm ziangh hoc buangh ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac caux ninh mbuo. Za'gengh maaih deix yaac Tin-Hungh paaiv nduov wuov fin-mienh daaih douc waac caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih deix Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih buangv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ziouc gaaix gorngv cuotv. Dongh mbuo buatc loz-ngaengc waac, Singx Lingh yaac buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv dorh jienv dongh wuov deix douc waac mienh fiev daaih, fiev ninh mbuo gorngv cuotv, ninh mbuo yaac fiev jienv mingh an jienv naaiv bun mbuo duqv buatc oc. Liuz hnangv nor mbuo buatc taux Singx Lingh nyei zorng-zengx. Naaiv yie se gorngv taux Singx Lingh nyei zorng-zengx oc. Singx Lingh nyei zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv taux Singx Lingh nyei zorng-zengx se hnangv haaix nor. Maaih Singx Lingh fai mv maaih? Ih hnoi norm hnoi mbuo daaih buoqc zaangc jangx taux Ziouv Yesu paaiv wuov dauh Singx Lingh daaih naaiv ninh hnangv haaix nor maaih nyungc wuov. Ih hnoi naaiv mbuo oix hoqc nyei se taux naaiv. Mbuo gorngv taux nyei se dongh naaiv. Liuz mbuo aengx daaih koi Yo^han Sou wuov 16 zaang, ninh daaih yiem naaic gorngv jienv mingh lauh camv, yiem 14 zaang gorngv jienv mingh oc, Yesu gorngv jienv mingh taux 15 zaang 26 yiemc ninh yaac gorngv Singx Lingh, ninh paaiv Singx Lingh daaih. 16 zaang nyei da'nyeic yiemc ninh yaac gorngv wuov Singx Lingh oc. Gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, ninh mbuo oix zuqc zunc meih mbuo cuotv wuic dorngh. Ziangh hoc oix taux haaix dauh daix meih mbuo ziouc laaix zoux weic fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo weic fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Singx Lingh daaih yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Liuz mienh dongh mv deix norm ziangh hoc naaiv, mbuo baamh mienh naaic, nduov ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh deix mienh naaic, ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei gong naaic, ninh mbuo gorngv naaic deix naaic zoux waaic nyei jauv, zoux mv benx nyei jauv, oix zuqc zorqv ninh mbuo daix. Mv baac Singx Lingh buangv ninh mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv haih gamh nziex oc. Mbuo mv haih gamh nziex taux Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv gamh nziex, gong-zoh mbuo ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo zunh kuv fienx. Nduov wuov zanc nyei ziangh hoc Yiutai Mienh caux ninh mbuo nyei naaic Yiutai Mienh ganh fingx naaic fingx hnangv, mv baac ninh mbuo gorngv Yesu Giduc benx jaav njiec daaih baamh gen, weic zuqc ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo mv haiz jiex. Ninh mbuo gorngv Me^si^yaa daaih naaic, daaih taux naaic daaih tengx ninh mbuo gunv ninh mbuo nyei guoqv. Mv baac mv dauh Me^si^yaa daaih taux naaic, gorngv lingh wuonh nyei jauv naaic ninh mbuo haiz mv zeiz oc, mv zeiz naaic jaav mi'aqv. Ninh gorngv ninh ganh nyei Tin-Hungh nyei Dorn naaic jaav mi'aqv. Oix zuqc zorqv ninh daix. Ninh mbuo zorqv ninh daix mingh liuz, nqa'haav ninh nyei sai-gorx mbuo hiaangx jienv mingh. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei buatc mv deix mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo gorngv, Wuov naaic mv zeiz. Naaic nduov maaih jaav nyei qiex, jaav nyei zienh singx hoic daaih lunc daaih nduov, daaih nduov ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zorqv zoux jienv mingh oc, zoux jienv hoic jienv mingh oc. Liuz mbuo aengx mingh kuaai jangx wuov da'3 zaang oc. Yo^han da'3 zaang wuov, da'3 zaang 24 wuov yiemc. Da'3 zaang 24 yiemc oc. Mbuo kuaai daaih doqc liuz mbuo nyei Ging-Sou. Ih hnoi yie mv haih gorngv ndongc haaix camv, gorngv njiec mbuo naaiv oc. 24 yiemc, wuov zanc Yo^han maiv gaengh zuqc, naaiv yie fiev dorngc fai? Orv, mv zeiz oc. Da'3 mingh taux A'jang yie doqc wuov mv zeiz, yie gorngv dorngc mingh oc. Yiem 16 zaang wuov hnangv oc. 16 zaang wuov hnangv. 16 zaang nyei da'faam mingh taux 24 yiemc, yie mangc dorngc mingh gorngv da'nyeic, doqc gauh haiz maiv zeiz oc. Yiem wuov da'faam yiemc mingh taux 24 yiemc mingh oc. Da'faam yiemc ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex, yaac maiv hiuv duqv yie. Naaiv deix sic yie mbuox ziangx meih mbuo. Haaix zanc buangh naaiv deix sic, meih mbuo ziouc haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu bun Singx Lingh njiec naaiv nyei ziangh hoc naaiv, dongh mv deix sic baamh mienh hoic ninh mbuo naaiv, mbuo oix zuqc jangx jienv, nduov ninh maaih Singx Lingh daaih tengx mbuo jangx jienv nyungc maah. Jangx jienv Ziouv Yesu mbuox jangx mbuo mi'aqv, dongh mbuo oix zuqc, mbuo duqv zipv jienv Singx Lingh naaiv, dongh mv deix jauv naaiv ninh oix hoic mbuo, oix dongh baamh mienh mv hiuv, oix hoic mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo haih diev duqv oc. Maaih mv dauh Singx Lingh caux jienv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo haih diev duqv. Liuz nduov yiem ga'ndiev naaiv norm hoc-dauh naaiv oc, ninh gorngv Singx Lingh zoux nyei gong oc. Naaiv deix sic ninh zinh ndaangc yie maiv mbuox meih mbuo, weic zuqc yie corc caux meih mbuo yiem. Mv baac ih zanc yie oix zuqc mbuox taux paaiv yie daaih, oix zuqc nzuonx oc, nzuonx taux paaiv yie daaih wuov dauh. Meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh naaic yie, Meih mingh haaix? Weic zuqc yie gorngv naaiv deix sic mbuox meih mbuo, meih mbuo nyei hnyouv za'gengh nzauh haic, nzauh haic aqv. Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Da'betv, tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun meih mbuo, bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Taux zuiz nyei jauv haaix dauh, laaix ninh mbuo maiv sienx kaux yie. Taux zoux horpc nyei jauv weic zuqc yie mingh yie nyei Die wuov, meih mbuo nqa'haav maiv buatc yie mi'aqv. Taux siemv zuiz nyei jauv weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh daaih lorz yie, ziouc dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Zaangc Diex maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv Singx Lingh oix zorqv yie mbuox ninh, ninh nyei yietc zungv mbuox meih mbuo. Naaiv mingh doqc jienv mingh ndaauv nyei orqc. Liuz deix mbuo ganh doqc yiem naaiv, naaiv taux mv deix Ging-Sou naaiv doqc jienv mingh. Ziouv Yesu gorngv taux ninh paaiv mv dauh Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc, taux siemv zuiz taux nyungc-nyungc jauv, hnangv mbuo buatc taux siemv zuiz nyei jauv nor, nduov wuov, gong-zoh mbuo yie jangx nangc duqv Gong-Zoh Sou yiem wuov da'faam zaang fai haaix zaang orqc? Hnangv jangx yiem da'faam zaang nor orqc, mbuo daaih mangc deix gaax. Mv zeiz da'hmz zaang oc, yie jangx nangc duqv mingh oc. Da'hmz zaang wuov, mbuo buatc taux maaih haaix nyungc sic cuotv yiem deix sou naaic yie mv doqc aqv, mbuo ganh doqc, yie gorngv deix ninh nyei eix leiz hnangv. Wuov zanc ninh mbuo mouz laanh mienh dorh ninh mbuo nyei ga'naaiv daaih fongc horc nor. Fongc horc, mbuo buatc taux naaiv se gorngv taux fongc horc nyei jauv, dorh daaih gapv zunv. Meih mv maaih meih nyei buonc gorngv lengc jeiv, yie mv maaih nyei buonc lengc jeiv. Mv baac ninh mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo zorqv ninh mbuo ga'naaiv jaa-dingh jaa-ndiev maaic nzoih daaih nduov wuov gapv zunv zoux benx yietc nyungc, yietc norm, yietc nyungc nduov wuov, yietc biauv mienh nyei ga'naaiv hnangv orqc. Bun yietc dauh fai gunv jienv liuz mbuo longc hnangv nor longc fai mbuo mv hiuv. Baac mv deix naaiv, maaih mienh gorngv taux naaiv se benx lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz orv sin maaih nyei ga'naaiv maaic daaih nor orqc. Mv baac mbuo mangc nor mbuo buatc hnangv jangx ninh wuov za'gengh ninh mbuo nyei ga'naaiv maaic daaih bun fongc horc, fongc horc benx domh zuangx nyei ga'naaiv nzengc, mv benx maaih dauh lengc jeiv nyei nzengc orqc. Liuz naaiv Aa^naa^nie orqc, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nor orqc. Sapv^fi^laa mbuo mangc wuov Gong-Zoh Sou da'hmz zaang nyei da'yietv yiemc mingh wuov orqc. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa mv deix i hmuangv, ninh mbuo maaic ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx daaih, ninh mbuo zorqv buonc bun fongc horc bun Tin-Hungh fai fongc horc bun bieqc gong-zoh mbuo nyei buonc hnangv. Mv baac maaih buonc ninh mbuo bingx jienv, ninh mbuo ganh siou jienv ninh mbuo nzauh heix njang hnoi naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv bungx nzengc bun Tin-Hungh. Nzauh heix njang hnoi naaic maaih haaix nyungc jauv naaic, ninh mbuo mv maaih daaih, mv maaih lamh dorngx kaux fai mv maaih dorngx longc aqv orqc. Ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor. Liuz aeqv, ninh mbuo gong-zoh, Ziouv, wuov Bide gorngv, meih mbuo bingx jienv nyei ga'naaiv. Liuz aeqv, yietv gorngv taux, ninh gorngv nor, dorh daaih taux fongc horc ninh gorngv nor, ninh gorngv, nyei yietc zungv dongh naaiv hnangv. Baac wuov zanc zoux nyungc, Singx Lingh buangv nzengc Bide nyei hnyouv. Simon Bide nyei hnyouv, ninh buatc ninh mbuo mv zeiz, ninh mbuo maaih hnyouv pienx Tin-Hungh, zorqv buatc cuotv mi'aqv. Liuz ninh gorngv, meih bingx jienv, bingx jienv yietc buonc mv zeiz? Meih dorh buonc daaih naaiv hnangv, meih mv buangv hnyouv, meih nduov wuov mv bungx laangc bun Tin-Hungh. Meih bingx jienv nimc Tin-Hungh nyei. Liuz meih oix zuqc daic aqv. Ninh zien daic wuov zanc ziangh hoc orqc, wuov norm ziangh hoc gong-zoh mbuo dingc zuiz, Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv dingc zuiz. Aa^naa^nie liemh zeih njangx wuov ndau daic mi'aqv. Liuz a'dangh Sapv^fi^laa ninh nyei auv daaih taux yaac gorngv, meih gorngv meih nyei nqox gorngv hnangv nor zeiz nyei fai? Ninh gorngv zeiz nyei lorqc. Ninh caux jienv bingx lomh nzoih i dauh juangc jienv bingx jienv doic orqc, bingx jienv zeiz nyei. Liemh zeih ninh nyei auv yaac fih hnangv nyei, i hmuangv oix zuqc daic mi'aqv orqc. Mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv maaih Singx Lingh, za'gengh maaih Singx Lingh, za'gengh zien Singx Lingh. Yesu paaiv daaih mv dauh Singx Lingh za'gengh zien. Gong-zoh mbuo bun njiec taux mbuo. Ziouv Yesu bun njiec gong-zoh mbuo duqv zipv. Ih zanc mbuo mouz laanh mienh mbuo sienx gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc daux gaux mbuo mv dungx namx hnyouv gorngv mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc jouh Tin-Hungh mbuo jangx duqv gorngv maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv dungx gorngv mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Baulo gorngv, mbuo hopv diuv nquin, Singx Lingh mv haih yiem meih nyei hnyouv aqv. Weic zuqc meih hnamv mingh ganh bung hnangv, meih mv longc Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv. Singx Lingh mbuo daaux nzuonx mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Mbuo mv dungx mingh hopv diuv nquin ceux mbuo nyei buonv-sin waaic. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux ih hnoi gorngv taux Singx Lingh nyei jauv, yie mv haih gorngv ndongc haaix muonc, mv baac yie gorngv deix taux hnangv nor. Singx Lingh za'gengh zien maaih Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo mouz dauh nyei hnyouv nyei. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se Singx Lingh za'gengh gengh njiec daaih yiem jienv mbuo mouz laanh nyei mienh nyei hnyouv nyei oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo duqv bieqc daaih muangx Ging-Sou nyei waac, yie mv haih gorngv camv, yie gorngv duqv deix mbuoqc naaiv hnangv oc. Aeqv, loz-hnoi Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei douc waac mienh douc jienv yietc douc yietc douc nyei douc jienv daaih taux ih hnoi. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac tov Singx Lingh daaih buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv dungx zoux waaic. Baulo gorngv maiv dungx zoux waaic Singx Lingh nyei dinc. Mbuo nyei hnyouv se Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem wuov Ko^lin^to Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Singx Lingh, meih maiv hiuv fai? Meih nyei hnyouv se Singx Lingh nyei dinc. Meih mbuo mouz laanh mienh se Singx Lingh nyei dinc. Meih mbuo mv dungx zoux waaic Singx Lingh nyei dinc. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Hnangv naaiv mbuo mouz laanh mienh sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo mv dungx la'guaih zoux nyungc waaic, waaic bou nduov bun Singx Lingh nzauh. Mbuo mv dungx zoux bun Singx Lingh nzauh. Mbuo oix zuqc bun Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Yietc zei yiem buangv mbuo nyei hnyouv, yietc zei zoux horpc Tin-Hungh, yietc zei gan longx Tin-Hungh, yietc zei nitv fatv Yesu, yietc zei nduov hiuv duqv Ziouv Yesu nyei jauv-louc, yietc zei maaih Ziouv Yesu nyei Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, yietc zei zoux jienv kuv sic mingh oc. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou oc.